Зынаргъ телекӕсджытӕ, мах уын абон радзурдзыстӕм, кӕсагӕй хӕринӕгтӕй цы пайда ис. Мӕ Ияимӕ иумӕ ӕрцӕттӕ кӕндзыстӕм иу ахӕм хӕринаг. А что мы будем сегодня готовить? Семга стейк. С чего начинаем? Соль там добавляем, перец. Да. Алы адӕймагӕн дӕр ис йӕхи уарзондӕр хӕринаг. Чи уарзы дыргътӕ, чи уарзы стуры фыдӕй хӕринӕгтӕ, бирӕтӕ уарзынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр салаттӕ, чи та кӕсаджы фыдӕй арӕзт хӕринӕгтӕ. Абон нӕ фӕнды ӕрдзурын, цы пайда ис кӕсаджы фыдӕй ӕмӕ цы пайда хӕссы адӕймаджы нӕниздзинадӕн, цы хуызӕн витаминтӕ дзы ис ӕмӕ цы органтыл ӕндавы ӕвӕрццагӕй, йе та ӕппӕрццагӕй. Кӕсаджы фыдӕн ис стыр нысаниуӕг адӕймаджы рационы. Уый мидӕг ис бирӕ алы ӕмӕ алыхуызон пайда витаминтӕ. Хъӕуы банысан кӕнын ӕмӕ денджызы кӕсӕгты ис бирӕ фылдӕр ӕмӕ хуыздӕр витаминтӕ. Денджызы цӕрӕг кӕсаджы фыд стыр пайда хӕссы адӕймаджы сӕрыхъуынтӕн, улӕфӕн органтӕн ӕмӕ цӕсты рухсӕн. Афтӕ ма тох кӕны алыхуызон зӕрдӕйы низтимӕ, стӕй ма Альцгеймеры низимӕ дӕр. Тыхджындӕр кӕны иммунитет ӕмӕ уый фӕдыл адӕймаг фидарӕй дӕр лӕууы алыгъуызон низты ныхмӕ. Алцӕуыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ адӕймаг къуыри цалдӕр хатты куы хӕра кӕсаджы фыд, уӕд бирӕ пайда ӕрхӕсдзӕн йе нӕниздзинадӕн. Мах бацыдыстӕм кафе Винченцомӕ, цӕмӕй поваримӕ бацархайӕм ӕмӕ ӕрцӕттӕ кӕнӕм исты кӕсагӕй хӕринаг. Куыд уын загътам, афтӕмӕй ӕрцӕттӕ кодтам кӕсагӕй хӕринаг, ӕмӕ нын ныртӕккӕ у цӕттӕ. У тынг рӕсугъд, хӕрзад. Как называется наше блюдо? Стейк. Нӕ стейк рауад тынг хӕрзад. Ирыстоны зӕххыл цы дӕттӕ ис, уыдоны дӕр цӕры бирӕ алы ӕмӕ алыхуызон кӕсӕгтӕ. Ис дзы ахӕмтӕ, кӕцытӕн тӕссаг у ӕмӕ сӕ хуыз куы фесӕфа, уый фӕдыл сӕ ахсын нӕ хъӕуы, цӕмӕй кӕной фылдӕрӕй-фылдӕр, уыимӕ иумӕ хъӕзныгдӕр кӕной нӕ республикӕйы дӕттӕ. Джиоты Оксана, Кокойты Александр, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».